שלום וברכה טייערע אידן און welcome צו צווישן אונז number 103 מיטן therapist יוסף זאב בראווער, שלום עליכם יוסף זאב. עליכם השלום פנחס, how are you? Amazing, איך בין amazing, יעדער איז amazing אבער נישט יעדער פילט amazing, ובתוכם דער מענטש וואס האט אריינגעשיקט די שאלה וואס איך גיי יעצט אויפברענגען ברשותך. At least ווען יענער האט אריינגעשיקט די שאלה. קען זיין אז יעצט פילט יענער אויך amazing, יא? האט ער זיך לייגט בוימער, פארשטייסט? Okay, okay. די שאלה האסטו נישט באקומען live. אמת, ריכטיג. איז okay. So דאס איז א מיידל וואס פילט זיך נישט זיכער מיט זיך אליין. פארוואס? ווייל זי האט קיינמאל נישט געפילט, לאמיר זאגן איר לשון, איך בין קיינמאל נישט געווען accepted. כ'האב געוואלט צולייגן כ'האב קיינמאל נישט געפילט accepted אבער בקיצור כ'בין קיינמאל נישט געווען accepted, במשך דריי יאר איז זי געווארן bullied, יא געווען א קרבנ'טע מ'האט איר גערודפ'ט, און so יעצט ווען זי איז עלטער געווארן און וויל connect ן מיט אנדערע מענטשן קומט אלץ אויף די פחד, זעט אויס יענע פחד פון דעמאלטס פון זיין פארלאזט נישט accepted און דורך ווערן גערודפ'ט דורך אנדערע אראפגעקוקט דורך אנדערע קומט ארויף די זאך ווערט גע trigger ט און די ארומיגע און די friends באמערקן עס. און די שאלה אויף למעשה איז ווען מען קומט יעצט מען האלט ביים גיין אין קעמפ וויאזוי וויסן א וועג וויאזוי צו פילן גוט און confident מיט זיך אליין מיט וואס איך זאג מיט וואס איך טו בפרט ווען איך גיי face ן איך גיי מיך טרעפן מיט נייע מענטשן אומבאקאנטע מענטשן מענטשן מיט וועמען איך בין נישט סתם אזוי א גאנץ יאר. Okay, איך מיין די עיקר תירוץ וואלט איך צוטיילט אין צוויי חלקים, איין חלק איז resources, like טון אריין צו וועלכע resources דו האסט אינעווייניג אין דיין נפש already, און זוך אויך א גאנצן צייט זאכן וואס קען דיך ארויסהעלפן אויפן וועג, און די צווייטע חלק איז הייב אן מיט די גרינגערע שוועריקייטן און נאכדעם גיין צו די שוועריקייטן, אין אנדערע ווערטער, let's break it up. Okay, לאמיך צוריק גיין א second, טון אריין אין די resources וואס דו האסט שוין, meaning? So, meaning אזוי, די fact אז דו גייסט אין קעמפ, די fact אז דו זאגסט אז דו האסט אז דו ווערסט שוין עלטער און דו ווילסט connect ן צו אנדערע, יא, לאמיר לאמיר קודם כל נוצן די צוויי מציאות'ן, די צוויי phenomenas אלס אזוי ווי א סימן אז there is a good side to your personality, there is something good happening in your developmental מציאות. Okay. So let's tune in to that, let's remember that, let's bring up that, let's build on that and build that up. יא? So, אין אנדערע ווערטער, די, there is something good going on in your system. At the same time וואס דו ביסט גערעכט אז דו ביסט געווען גע bully ט און דו האסט אויך די זייט אין דיך וואס פילט זייער נישט accepted, אבער דו האסט אויך די זייט וואס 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 דו ביסט יא גוט. און לאמיר בויען אויף דעם. Anything good that we are going to build during the summer גייט זיין געבויט אויף די גוטע זייט פון דיין נפש. Okay, דאס איז די ערשטע point. און און די fact אז דו זעסט אז דו זאגסט נישט איך וויל נישט גיין אין קעמפ, איך וויל יא גיין אין קעמפ און איך גיי אין קעמפ. און איך וויל יא connect ן מיט מענטשן און איך גיי connect ן מיט מענטשן און איך גיי זוכן וועגן וויאזוי איך קען עס טון. דאס זענען אלעס גוטע זייטן. די fact אז דו האסט בכלל friends וואס דו טראכסט אז דו ביסט יא אדער נישט comfortable מיט זיי, okay, so דאס איז די ערשטע חלק פון די תשובה. די צווייטע. אה, so יעצט כאפ איך, ס'איז דא א היכי תמצא, עמיצער האט נישט אדער פילט האט נישט בכלל נישט קיין friend, וויל נישט גיין אין קעמפ, וויל גיין אין קעמפ, כ'האב א כ'האב א circle אויף פרענדס, כ'האב א social circle, נאר איך בין נישט באקוועם זיי זעהן עס, וויאזוי מאך איך עס אז כ'מיין למעשה וויאזוי מאך איך אין קעמפ נאך ווען ס'איז נאך שווערער און איך באגעגן מיך מיט גאר פרעמדע פענעמער אז איך זאל מיך דארטן קענען אן עצה געבן און פילן confident, okay. So די צווייטע חלק פון די answer וואס וואס ס'קומט מיך ארויף, like just natural responding to the, אן ארויסנעמען די book און קוקן, אדער אן קענען די מענטש פון די נאנט, just like looking at the question וויאזוי דו וויאזוי דו האסט עס אראפגעלייגט. און די צווייטע חלק איז גיי פון די גרינגע צו די שווערערע, ס'איז דא certain מענטשן, situations, locations, און subjects וואס דארטן איז דיך שווערער, okay, like אויב איינער איז גוט אין academic קען אסאך מאל די challenge זיין מער ביי די social, איינער קען זיין מער בעסער ביי די social און שווערער ביי די academic אדער ביי די. ביי די דזשימנעסטיק, כל מיני זאכן וואס איז דא אין א קעמפ סדר היום, איז איז דא איז דא אזוי ווי מ'זאגט א לייטער פון פון זאכן, מאך דיך אליין א אזוי ווי א ליסט אדער א טעיבל פון ווי ווי איז דיך שווערער ווי איז דיך גרינגער, און הייב אן ביי די גרינגערע. ס'איז דא fancy נעמען אויף די אלע זאכן פונקטליך וויאזוי עס צו טון אין therapy וויאזוי ס'הייסט, basically ס'איז systematic desensitization. Systematic desensitization, כ'האב עס גוט נאכגעזאגט? אונז האבן anyway א אידישע פראגראם so דארפסט נישט זיין פונקטליך מיט די ווארט. און מ'קען עס איינלייגן נאכצולייגן נאך צוויי fancy ווערטער, און מ'קען עס טון imaginary און מ'קען עס טון in vivo. Imaginary would be טראכט פון די situation, זע ווי סאך דיין דיין level פון anxiety און pressure גייט ארויף. דאס הייסט אויסשפילן א scenario אין קאפ. יא, אדער אדער מיט דיין therapist אדער מיט א friend אדער דו מיט דיך אליין, און זע און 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 לייג אויך צו, דאס איז אלעס based on די ערשטע חלק פון די תירוץ פון נוצן די resources ריכטיג, דאס טייטש, האב גוטע friends around דיך, אדער טון אריין אין דיין גוטע זייטן ווי דו ביסט יא גוט און ווי דו ביסט ווייניגער אנגעצויגן אדער פארלוירן, און פון דארטן ארויפרוקן די די levels, meaning, לאמיר זאגן אויב רעדן אין front פון 10 מענטשן ווען ס'איז זייער noisy אין די lunch room, איז דאס איז דיין אזוי ווי like דיין העכסטע אנגעצויגנסטע situation, ווען מען רעדט פון עפעס א געוויסע subject, פון shopping אדער איך ווייס נישט וואס, און דיין easiest איז ווען דו ביסט around מיט נאר צוויי אדער דריי מענטשן וואס זענען נאנט מיט דיך אדער אדער דו פילסט דיך באקוועם מיט זיי אין די באנק, און מען רעדט פון א subject פון, I don't know, פון nephews און nieces, ווייסט כ'מיין like something וואס איז גרינגער פאר דיך, און אבער ס'איז ס'איז נאך אלץ אביסל שווערער ווי ווען דו זיצט מיט א friend one on one און just דו הערסט יענעם אויס. די ערשטע level שוועריגקייט צו די צווייטע level שוועריגקייט. קודם מאך די, קודם מאך אזוי ווי א ליסט פון די, ס'איז כדאי אפילו אסאך מאל אראפצושרייבן, און דאס איז די וועג וויאזוי מען ארבעט שטארק אין די, ווען מען וויל desensitize ן די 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 fears, די anxieties, like and when we do it, it's מענטשן גלייבן אסאך מאל נישט, you can literally get rid of all these fears and all these anxieties if you work it through די ריכטיגע וועג פון אונטן ארויף. וואס איז דיך גרינגער? אבער נישט completely גרינג, meaning ס'איז ווען דו ביסט completely, לאמיר עס צוטיילן קודם כל אין דריי general stages, okay? די comfort zone, which איז די, וואס דארטן, דארטן איז נישט דיין שאלה, דו ביסט comfortable דארט, יא? ביסט אינדערהיים אדער ביסט מיט דיין friend. די danger zone, די פלאץ ווי ס'איז impossible פאר דיך אפילו צו טראכטן זאלסט קענען, יא? ארויפגיין, זינגען אדער רעדן אדער act ן אויפן stage אין front פון צענדליגע צוהערערס, that would be impossible, דאס איז ממש א danger zone פאר דיין סיסטעם, און נאכדעם איז דא די gray area ווי דו ביסט uncomfortable, ביסט נישט אין די comfort zone, אבער דו ביסט נישט אין די danger. So יענץ איז קודם כל די area ווי אונז רעדן, ווי די קשיא און די תירוץ הייבט זיך אן בכלל. אין דעם לאמיר צוטיילן דעם לייטער פון די גרינגע זאכן, קודם פון אונטן, like וואס איז easier, און נאכדעם ארויף ארויף ארויף, און וועסט אויך קענען זען, so די simple וועג פון עס טון, יא, איך כאפסט עס ווען איך עס קודם, מ'קען גיין ווייטער? איך אין איין ווארט ארויסגיין פון די comfort zone למעשה בהדרגה, צוביסלעך, יא זייער זייער Slowly but surely. יא okay. און הייב אן מיט די זאכן וואס זענען דיך גרינגער, און like breathe it through, like imagine it, so ס'איז דא צוויי וועגן, די וועגן פון imagine איז imagine אין דיין קאפ, like שפיל עס טראכט עס אויס. דורך, שפיל עס אויס און זע וואס דו דארפסט טון אדער וואס דו דארפסט act ן אדער וויאזוי דו פילסט, און watch דיינע stress levels א גאנצן צייט, like לאמיר זאגן צוטיילסט די stress level פון 0 ביז 10, פון 1 ביז 10, און דו זאגסט okay, choose עפעס וואס דאס איז 2, okay, stress level פון 2, און 2 קענסטו handle ען, און like be in it, be in the situation, זע צו דו קענסט דיך בארואיגן, most, the, the most popular וועג פון זיך בארואיגן would be breathing. דזשאסט בריעד איט טרו ווייל יו אימעדזשין די סטרעס לעוועל אוו טו אוט אוו טען, און דזשאסט בארואיג דיך אין די אין די סיטועשאן, און וואטש דיין סטרעס לעוועל אראפגיין צו וואן לאמיר זאגן אדער וואן ענד א האלף אדער וואן פוינט עיט, און אדער ביז דו זעסט אז ס'גייט אינגאנצן אראפ און דו קענסט יעצט גיין און נעמען א און וואס ס'געשעט אויכעט איז אז עז דיין טו ווערט א וואן איז וואס איז פריער געווען ניין איז געווארן א עיט. אזוי גייט עס הייסט? הונדערט פראצענט. אפילו איך האב נישט בארירט דיין. אפילו האסט נישט געטאטשט די זאכן פון אויבן. אה wow, פשש דאס איז א שטארקע חידוש. יא. א שיינע הערה וואס דו האסט אריין, לייק, ס'איז א שיינע רימארק וואס דו זאגסט, און איך וועל זאגן פארוואס. ווייל קודם כל וואס ס'קומט אויס לפי זה איז אז דו גייסט קיינמאל נישט דארפן באמת האנדלען מיט די ניין אדער מיט די טען אין די ערגסטע סיטועשן, ווייל אויב דו גייסט פון אונטן ארויף ריכטיג, עס איז אייביג איזיער. יעצט ס'איז דא אנדערע מיני טעראפיס און ס'איז דא כל מיני זאכן וואס וואס גייען יא פאר די מער שטערקערע און דאס, און ס'ווענדט זיך ווייל אויב דו ארבעטסט מיט א טעראפיסט אסאך מאל טעראפיוטיק רילעישאנשיפ קען הענדלען סאך סאך מער ווי דעם. אבער אלע פראסעסינג. דאס מיינט אז מ'זאל אויסשפילן א עפעס וואס איז לעוועל פאר, פייוו. יא, יא, ווען דו ביסט מיט א טעראפיסט און ענק האבן א גוטן שפראך און ענק פארשטייען זיך גאר גוט, און ענק האבן למשל, אויב אונז רעדן דאך יעצט פון אימעדזשינערי, איז עס אזוי ווי לייק דו אימעדזשינסט דיך אז דו ביסט אין זייער א סעיף געשמאקע גוטע פלאץ, און פון דארטן קומט פון דארטן קומט דיין רואיגקייט, פלאס לייג צו די ברידינג אדער די גראונדינג אדער כל מיני אנדערע זאכן וואס מ'טוט זיך צו בארואיגן, ווייל ווען דו ביסט אין א אימעדזשינערי סיטועשאן, לאמיר זאגן אויב דו טוסט עס ביי דיך אינדערהיים, ביסטו סעיף אין דיין דיינינג רום אין דיין בעדרום, קיינער קיינער גייט דיך נישט דא פארשעמען, קיינער גייט דיך דא נישט בוליען, נאר אין דיין אימעדזשינעישאן פילסטו עס, סאו דיין סטרעס לעוועל געבט א לויף ארויף. דאס איז א מעלה אז דו פילסט עס, ווייל דעמאלטס קען מען ארבעטן דערויף. יא, אמת, פארדעם רעדן מיר אונז נישט פון די קאמפארט זאון. אקעי. פאר דעם רעדן מיר נישט פון די קאמפארט זאון קאמפליטלי, אבער אונז ווילן זאלסט זיין טו סאם לעוועל קאמפארטעבל און נישט זיין קאמפליטלי אין די דעינדזשער זאון. אין וויווא דיסענסיטיזעישן איז גיי אין דאס איז די צווייטע, די ערשטע איז געווען סיסטעמעטיק. ביידע זענען סיסטעמעטיק, באט די שאלה איז וואס די סיסטעם איז. צו דו גייסט דיך אימעדזשינען די סיטועשן און עס אזוי אויס ווארק איט טרו, אדער דו גייסט באמת גיין, דו גייסט עקשעלי גיין צו די פלאץ ווי דו גייסט זיצן לעבן פינף מענטשן וואס גייען רעדן פון א סאבדזשעקט, פינף מענטשן וואס דו ביסט נישט קאמפארטעבל וואס גייען רעדן פון א סאבדזשעקט וואס דו ביסט נישט קאמפארטעבל מיט, יא, לויט דיין לייטער פון זאכן, און עקשעלי דארטן זיין און אנהייבן פילן מאניטערן דיינע סטרעס לעוועלס און זיך בארואיגן, און ס'איז דא טשארטס אויף דעם פונקטליך ווי אזוי עס צו קענען טון. יעצט, ס'פילט זייער וויכטיג יעצט נאכאמאל צו זאגן, אונזער פראגראם דא איז נישט אין פלעיס פון טעראפי אדער מענטל העלט אדער עניטינג פון דעם, אונז זעמיר דא צו העלפן מענטשן אויסשמועסן זייערע דילעמעס און ברענגען אווערנעס פאר דעם און דזשאסט לייק א חלק דערפון איז אפילו כמעט פאר ענטערטעינמענט פורפעסעס, לייק, באט עס איז אזוי צו צו שטייגן דורך געשמאקע שמועסן וואס מען הערט אויף אויף אונזער פראגראם צווישן אונז, אבער עט די סעים טיים, טעראפי מיט גוטע מענטל העלט פראפעשענעלס איז אייביג די בעסערע וועג ארויס. וואס זאגט איר צו צו, איך ווייס נישט צו ס'איז בכלל שייך אין די קעיס, אבער טאמער יא, צו מ'קען זיין גענוג אפן מיט א מיט א פרענד וואס איז לאמיר זאגן יא מער קאנפידענט מיט זיך, אויסשמועסן ממש די דילעמע וואס מען האט, יענער זאל מיר העלפן. וואן הונדרעט פערסענט. דארטן וואו ס'קומט ממש אריין. מיט די ריכטיגע באונדעריס, מיט די ריכטיגע באונדעריס. מיך בעקן, מיך קאווערן. הונדרעט פראצענט, אויב אויב איז עס א מענטש וואס האט דיך ליב און קערט פאר דיך, און איז נישט, דו דו נוצט נישט יענעם אויס, יענער פילט נישט אז ער ווערט אויסגענוצט, און אויך ס'איז נישט אז יענער ווערט לכבוד דעם, יענער גייט דיך אויסנוצן מיט עפעס א אנדערע זאך וועגן דעם, לייק איף איטס דאן אין א געזונטע העלטי וועי, פרענדשיפס אר די בעסט גיפט וואס איז דא אין די וועלט, איך זאג איך זאג אזוי ווי טעראפי איז בעצם א געדינגענע פרענדשיפ, לייק איף יו קען פיינד א גוד גוד טרו פרענד וואס וואס האט דיך באמת ארויס און קעירט באמת פאר דיך און ווייסט אביסל, ספעשעלי איף יו ברינג סאם סעלף העלפ בוק אדער צוזאמען מיט א טעראפיסט, פרענדס זענען זיכער די בעסטע ריסארס, איך בין א גרויסע חסיד פון פרענדס. אקעי, סאו אין די אונטערשטע שורה תכלית איז עס פרובירן צו, איך וויל נישט נוצן די ווארט אויספייטן, כ'וואלט גענוצט די ווארט דיסענטעסייזן איז בעסער, עס אויסקלינען, עס נייטראליזירן, אויסאטעמען, אויסאטעמען, אויסלופטערן אויף א זייער זייער א איידעלע. פראגרעסן אויף א איידעלע רואיגע וועג, צוביסלעך, פאמעליך. פון אונטן ארויף, און סלאולי. נוצן אימעדזשינעישן, און אויב מעגליך, וואס איך שטעל מיך פאר איז שווערער, טון עס למעשה. ס'איז שווערער אבער מסתמא מער פראדאקטיוו אפשר? ס'ווענדט זיך, ס'איז פאר יעדעם איינעם אנדערש, ווי ס'דא מענטשן וואס האבן א שוועריגקייט זיך צו קענען אימעדזשינען זאכן, ס'דא מענטשן וואס זענען בעסער אין דעם, און definitely אז די אין וויווא, די גיין אין די פלאץ וואס דו האסט מורא פון איז זיכער definitely מער מער פראדאקטיוו און מער טיפער. און און אויך די ערשטע זאך איז די resources, דאס איז אויך א זאך וואס מ'דארף געדענקען, ס'איז אזוי ווי אפאר זאכן, בויען אויף דיינע resources, זיך expose ן אדער imaginary אדער באמת, slowly, צוביסלעך פון אונטן ארויף אויף די easier זאכן מער צו די שווערערע זאכן שפעטער, און מעסטן דיינע stress levels א גאנצן צייט און זען ווי די stress levels הייבן אן צו פאלן, און איך האב דיך געזאגט אז אפילו די שווערע stress levels הייבן אויך אן אראפצוגיין מער און מער, און די secret וואס איך דיך געבן אזוי צום סוף, וואס איז די קונץ? איז די קונץ how come אז די stress levels גייען אראפ ביי די שווערערע אפילו you didn't even touch it, because it's not about the subject, כאילו it's not about אז מענטשן טראכטן אויף דיך באמת זאכן אדער מענטשן זענען, it's about you feeling comfortable with yourself or not, you flexing the muscle of self confidence און self esteem און self soothing. דא ליגט די issue, so דא ליגט די solution. יא, so און ממילא ווי מער דו flex ט די muscle פון זיך פילן שטערקער און בעסער וועסטו קענען handle ען אפילו זאכן וואס זענען הערליך מער שיין. challenging. שאלות פאר די פראגראם קען מען שיקן אדער אויף טעקסט אדער קורצע קלארע messages אויף three four seven seven six six three three four four. Therapist יוסף זאב בראווער, three four seven four seven zero eight one five one, א גרויסן שכוח. כל טוב.